Effectivement, je suis Maurice de Saint-Éloi. L'information était juste, la première. Je suis poète et je viens d'Haïti. Et j'écris en français et en créole. Je suis aussi éditeur. Je vais vous lire des extraits de mon plus récent texte qui s'appelle « J'avais une ville d'eau, de terre et d'un ciel heureux ». Et pour finir, pour être vraiment dans la francophonie, je vais vous lire un court texte en créole. Ma ville est morte, c'est peut-être hier. Elle, l'étrangère que je connais à peine, m'a téléphoné de sa prison et m'a dit trois mots, comme l'annonce d'une tragédie. Ville, mort, soudaine. Je ne me rappelle pas du tout, sinon le claquement de cette voix à l'autre bout étouffée. J'en suis gêné de ne pouvoir vous dire la date exacte. C'était, autant que je me rappelle, un matin des années 50, et ma ville amnésique est morte comme hier, sans histoire, sans échouage, là, au pied d'une mer mourante, dans la grisaille du vent. Ma ville est morte hier, comme l'amandier brun qui me fut ami, sans géographe ni postulant, morte sans sacrement, sans sentiment, dans le labyrinthe des couleurs, avec une tache de sang sur sa paupière gauche. Je ne me rappelle pas trop le nom des assassins, c'est peut-être toi et c'est peut-être moi, car les murs de nos silences construisent une cathédrale de souvenirs, et chacun pleure la mort de cette ville, sa mort de poche dans un miroir ovale. Ma ville, pour mentir, s'invente des mentions. Ils ouvrent en nous tous les jours une blessure, ils dansent sur nos murs et entrent jusqu'à notre sommeil nous vendre le miracle. Sur l'étal de nos vies, ils rampent comme des araignées et nous regardent béa, modernisation, privatisation, démocratisation, capitalisation, rationalisation, dératisation, alphabétisation, restructuration, normalisation, dévivalisation, dévalatisation, lebrunisation, fondatisation, irisation, ONG-sion, excrémonction, excrémention. De cette ville à moi, il y a la distance d'aimer. De cette ville à moi, il y a la distance de mourir. Cette intention de poète ou de soldat. Toporite géopoétique, cauchemardesque, question de rigoler un peu. Un, manière de voir, de sentir, de manger, de chier, de mourir, de coucher, de baiser, de pleurer, de rire, de jouer, de disparaître, de revenir, d'habiter. 6, on est si gentil ici que la gentillesse devient comme la peste. Elle prend des proportions géantes. 7. Dans mon pays, il y a deux présidents, celui qui dirige et l'autre qui dodine. La démocratie a ses jeux que personne n'est censé ignorer. 13. J'ai rencontré ma fiancée, elle vient de baiser à Pointe-à-Pitre, j'ai trouvé ça génial, août 1995. 14. Je t'aime moi non plus, ainsi va le corps, la ville et les élans de l'une à l'autre. 21. Le mari est du parti au pouvoir, la femme est de l'autre camp. Ils ont divorcé pour incompatibilité politique. 6 mois après, ils se rendent compte que l'arrière-garde passe à l'avant-garde. 29. 50% de bisexuels, 23% d'homo, 23% de lesbiennes, 3% d'indécis et 1% de gens dits normaux. Profil d'une statistique optimiste, novembre 98. Qui disait blog de renom qu'elle était vierge, n'est-ce pas? 52, mademoiselle, voulez-vous danser? Non, monsieur, je suis fatiguée. Elle a fermé ses jambes, sa robe et ses seins entre ses deux mains réunies.
tendez mon parcours. 55, l'origine des fortunes de chez nous. Les grandes familles n'ont pas toujours été grandes, elles ont commencé dans la gêne et dans la petitesse, puis elles ont volé durant deux générations et ont consolidé après ce qu'il faut de notabilité. 73, jeune homme dans la trentaine, nostalgique, cherche amis pour partager cœur et gâteau au chocolat. 'Pour aimer ma ville, j'oublie simplement la déraison de ses hommes et ferme à double clé mes élans de cannibale. Pour mieux comprendre que toute ville est une musique plantée en moi, en toi, et que l'on chante jusqu'à épuisement vocal, et que l'on finit par danser à chaque pas, à chaque air dans toute la métropole, seul à l'autre bout de son noir, et souvent, dans l'absence même de son ordre, rien que pour mourir en paix, dans les doutes que l'on s'était construit. Pour habiter ma ville, j'ai appris à fermer les yeux et à ouvrir mon corps, dans l'espérance de la nuit et la surabondance des couleurs. J'ai vu la ville à son premier été en mini-jupe, arc-en-ciel troué dans cette tourmente de mers errantes. Pour régler ma ville, j'ai compté les arbres que j'ai croisés dans mes fugues. Et s'il y a un oiseau qui chante, je m'assieds au seuil de cette ville à moi, à venir dans l'urgence des miracles avec des feuilles d'automne qui ne savent plus mourir. Maintenant, pour être dans la francophonie, la vraie francophonie, un texte en créole, le dernier. Tac, tac, tac. Une petite goutte la pluie, entrée dans le silence moins. Tac, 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 tac. Une belle femme grand-chirée, mâchée, diaïne encore. Chaque fois que j'entends des musiques ça, chaque fois qu'on dit tac, l'horloge qu'elle virait en rond. L'amour vit, il m'a bon, bon, bon. Tac, tac, tac. C'est dans J.P.O.F.M. la vie t'est commencée. Merci.